Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, di sini saya mau memasang SSD ini ya. SSD ini ke dalam MacBook OS. Oke, saya keluarkan dulu. Ya. Oke, Cincin. keluarkan. Nah, ini SSD M2. Nah, di sini juga ada konverternya ya. Lalu di sini ada baut. Oke, di sini kita membutuhkan obeng bintang yang size-nya 1,2 mm. Oke, langsung kita copot aja. Ini buat tempat obengnya kali ya. Obengnya kenapa dicopot, Pak? Oke, ini buat tempat obengnya. Nah, sini. Oke, kita copot. Nah, di sini ya kecil-kecil ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ada 10 baut gitu kan. Jadi kita buka saja semuanya. Kenapa Pak dibuka semuanya? Mau diganti. Kenapa diganti? Jadi nggak mati-mati. Iya, dan mati-mati. Ini mau bisa kerja yang aman ya. Iya. Juga kalau boleh nonton di laptop, ayah kalau udah nurut, ayah juga boleh nonton di laptop. Nanti ayah bisa nggak mati-mati. Tiap kali kalau nonton pakai laptop aja mati terus sampai bosan. Ayah terus juga. Lama banget sih. Kakak kan bilang jangan ganggu. Iya, ini dia udah berhasil kebuka. Nah, di sini SSD-nya agak kotor ya. 16. Kok dalamnya kayak gitu? Dalamnya beda ini. Obeng berapa ini? Obeng 2 ke 1 ya. Kayaknya 3 Pak. Kayaknya obengnya 3. Coba Kenapa Pak? kita coba yang bintang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 20, 24, 25, 26, 27, 28, 20, 9, 30, 31, 30, 2, 30, 3, 30, 30, 5, 30, 6, 30, 7, 30, 8, 30. Oke, ini adapternya kita gunting dulu. 40, 40, 1, 40, Ya, 2, ini dia SSD-nya. 40, Kita 3, 40, coba dia. 4, 40, 5, 40, 6, 40, 7, 40, 8, 40, 9, 50, 50, 1, 50, 2, 50, 3. Selesai pakai popit. Oke, udah masuk.
Oke, ini coba kita Ada pasang. dino lagi Pak. Tapi di sini juga ada dino banyak. Ini ya, kalau yang belum tahu dalaman MacBook gitu kayak gimana. Nah kayak gini. Ya, MacBook Air. Ini saya sampel baut random dulu ya, karena buat dicoba, takutnya kalau udah saya pasang semua belum. Ayesa. Ya, saya bisa lihat ini nulisnya. Mama. Terus A Y S H A Ayesa. Terus angkanya. Ada A, ada Y, ada S, ada H, ada A, ada A, Coba saya hidupkan dulu, nyala atau enggaknya. Y. Mana? Pak. Pak. Ya. Apanya? Kok nggak bisa dipakai sih? Kok nggak bisa dipakai? Kalian ngapain? Apa bilang tambahin ini yuk? Apa? Tulis nama papa. Tulis nama ayah. Oke? Oke, gitu ya. Jadi cara masangnya sekian dan terima kasih.